En el principio, ni luz, ni sombra. El vacío flotaba en sí mismo, sin medida ni eco. No había tiempo, ni destino, ni nombre. Solo el eterno silencio. Pero entonces surgió una voz, no era grito, ni murmullo, era el verbo, creador, inmaterial, absoluto, suficiente. Y la oscuridad retrocedió ante el mandato inapelable, ansea la luz. Y fue la luz, y con ella, la danza eterna de la separación arriba y abajo, agua y cielo, noche y día. El caos se replegó, el cosmos comenzó a respirar, montañas brotaron de las profundidades, mares se detuvieron ante límites invisibles, y la tierra se vistió de verde y fruto. Entonces, una criatura diferente emergió modelada del polvo, pero aliento del cielo, hombre. Y desde ese momento, la eternidad se dividió. El bien y el mal ya no eran solo conceptos, tomaron forma en la carne humana. Un jardín, una serpiente, una elección, y el destierro. Caín alzó la piedra, y el grito de Abel, ahogado en tierra roja, llegó hasta los cielos. La humanidad, recién nacida, ya probaba su herida. Generaciones se multiplicaron, y con ellas, la corrupción a lo divino observaba. Sus ángeles se apartaban con horror. El juicio era inevitable. Un diluvio fue preparado. Una familia, Noé, el justo entre la sombra, subió al arca. Fuera, el mundo fue tragado por la furia del cielo. Aguas profundas borraron nombres, ciudades y orgullos. Cuando la paloma regresó con un brote, la promesa fue sellada en un arco suspendido sobre el firmamento. Pero la humanidad, obstinada, alzó torres hacia el cielo y fue dispersada con lenguas confusas. La rebelión no cesaba. Abram oyó una voz entre las estrellas, una promesa imposible en descendencia, como arena del mar. De su linaje surgirían reyes, pero también pruebas de fuego y cuchillos detenidos por ángeles. Esa simiente creció en Jacob, en José, en un pueblo extranjero esclavizado por faraones. El dolor se convirtió en oración, y el cielo respondió con llamas que ardían sin consumir. Moisés, el exiliado, fue llamado. 10 plagas quebraron la arrogancia de Egipto, y el mar se abrió como una herida vertical para permitir el paso de un pueblo tembloroso. En el desierto, el hombre recibió leyes escritas con fuego, pero incluso, frente a la montaña sagrada, adoró oro fundido. La fidelidad del hombre siempre fue más débil que su hambre de ídolos. Israel clamó por reyes. Dios cedió, no por necesidad, sino por misericordia. Saúl reinó con sombra, David con sangre y música, Salomón con sabiduría que degeneró en mujeres e incienso extranjero. El templo fue construido, gloria de mármol y oro, nido para la presencia, pero no bastó. La división llegó norte contra sur, tribu contra tribu, y los profetas se alzaron como llamas a Isaías, Jeremías, Elías, voces entre ruinas. Idolatría y traición llevaron al exilio. Babilonia devoró los muros, y los cánticos cesaron, pero aún entre las cenizas se oía el susurro de un regreso, de un Mesías prometido. No era el fin. 400 años ni un profeta, ni una visión, solo ecos de promesas antiguas. El cielo, silencioso, pero atento. La humanidad, expectante. Reinos ascendieron y cayeron. Grecia, Persia, Roma, en el pueblo elegido, se fragmentaba entre legalismo y desesperanza. Pero las escrituras guardaban el ritmo secreto del plan eterno. Una virgen concebirá, en el tiempo se cumplirá. La historia estaba a punto de girar. No nació entre mármoles, sino entre paja y animales. Su madre, pura, su padre, obediente, su estrella, vista por sabios y temida por reyes. Jesús creció entre carpinteros y fue bautizado entre pecadores. Caminó sobre aguas, multiplicó panes, abrió ojos y corazones. Habló del reino, pero fue rechazado por los que decían esperarlo. Una traición por monedas, una corona de espinas, un madero levantado. El Hijo fue abandonado para que el hombre fuera reconciliado. El velo del templo se rasgó, la tierra tembló. Pero al tercer día, la piedra fue removida, y el resucitado caminó entre los suyos antes de ascender a las alturas. Lenguas de fuego descendieron sobre los discípulos. El miedo fue transformado en poder. Pedro habló, y miles creyeron. Saulo cayó cegado, y se levantó como Pablo.
heraldo de los gentiles. La iglesia, perseguida, creció. Catacumbas, cadenas, martirios. Sangre de mártires regó la semilla eterna. El mensaje cruzó mares, desiertos, imperios, pero también llegaron divisiones, dogmas, conquistas en su nombre. La verdad fue mezclada con ambición. Aún así, el espíritu no se extinguió. Siglos pasaron. Imperios cristianos se alzaron y cayeron. Cruzadas, inquisiciones, reforma. El nombre de Cristo fue estandarte y espada. A veces bálsamo, otras veneno. El mundo se volvió moderno. La ciencia desplazó lo sagrado, pero no lo destruyó. Aún había quienes creían, aún se contaban las parábolas, aún brillaba la luz entre las ruinas de la fe. El reloj del cielo seguía avanzando. La profecía esperaba. Cuando la tierra creyó no necesitar a Dios, los sellos fueron abiertos. Guerra, hambre, peste y muerte cabalgaron por los continentes. El falso Mesías fue entronizado, y muchos cayeron ante su engaño, pero el remanente resistió. Ángeles combatieron en los cielos, mientras los testigos profetizaban entre ruina. El dragón fue encadenado, y la ramera juzgada. El juicio fue inminente. Libros se abrieron, nombres fueron leídos. El que se sentaba en el trono no tenía sombra ni error. Justicia pura, fuego eterno. Y vi un cielo nuevo y una tierra renovada. No más muerte, ni llanto, ni noche. La ciudad descendió del cielo, como esposa adornada. El trono del Cordero estaba en medio. Ya no había templo, porque él habitaba con los suyos. Las naciones caminaron a su luz. El tiempo fue tragado por la eternidad. La historia cerró su ciclo, no con un fin, sino con un regreso al principio. Ahora, sin posibilidad de caída. Y desde el alfa hasta el omega, el nombre fue glorificado para siempre. Las multitudes eternas se postran. Ángeles no pueden sostener sus alas ante la gloria. El Cordero, antes herido, es coronado rey de todo lo que fue, es y será. La historia fue escrita antes del tiempo y ahora es sellada eternamente. Ninguna lágrima nueva será derramada. Ninguna guerra volverá a nacer. Todo ha sido cumplido. En el silencio eterno, un solo nombre vibra en el centro del universo. Ni el olvido puede tocarlo. Es canto, fuego y memoria. Es principio sin fin. Y entonces, en un trono blanco suspendido entre cielos y tierra, apareció el juez. No había sombra en su rostro, ni temblor en su voz. Los mares entregaron sus muertos, los libros fueron abiertos, y no quedó rincón del alma sin ser iluminado. Los grandes y los pequeños estaban allí. Reyes, mendigos, mártires, asesinos, santos y blasfemos. Nadie hablaba. El tiempo mismo contenía el aliento, las obras, las intenciones, los pensamientos no dichos. Todo fue revelado, y cada lágrima injusta, cada clamor no oído, cada acto escondido en la oscuridad, fue traído ante la luz sin escapatoria. Y allí, el Cordero intercedía por los que llevaban su nombre escrito, no en tinta, sino en la carne del corazón. Aquellos no eran juzgados por lo que hicieron, sino por lo que creyeron, y por aquel en quien confiaron. Y así, el fuego eterno no fue castigo cruel, sino separación absoluta. La justicia perfecta exigía una eternidad sin mezcla. Luz con luz en sombra, con sombra. Fue el último acto, el cierre de la historia humana. La división irreversible, el eco del juicio, se disolvió en el inicio de algo nuevo.